Nong ngan phung torokpa adwaidagi sautondu thabak suba chatlubani. Matomta aduk sangbadu mayada ising marik amata phauba hek tadaba makhai ina humang onduna masa pumba punglup lupa makhai migi thabak sururaga mayom yoraga ising ayingba ama thaklage magi nupi nganbina chak loiba ngaibo oina potharage haina halakpani. Haksang na chokhthabagi mapa leitrabasu wakhal thamoidi tayang harawi. Adubu konthongdu hek kansinge toba matamda magi mayumduna oiramliba phibamdu ubada nungaitabana mahak haifam khangdre. Utki mapai olaga leiramliba magi mayum amadi utki mapai dugi manakta magi nupi nganbina laithung paklaba masanupabu kolaga leimaida phamtharaga leirami. Kaplaga leiriba nganbigi matogduda yenglaga lei. Sauton changsillaga magi nupibu themlammi. Matau karamna thokhreba thodokno haibasu hange khalude. Sumna mangduna yenglambadagi matomta mapidusu maning tamna chentharaklammi. Masidagidi magi nupi amadi masada amuk midyang thamlammi. Mama masagi manakta khongthang tapna changsillammi. Aduga hanglammi. Masi babuna toramliba natra. Magi wahaidu tavada nganbi kapna yengthoraklammi. Aduga mapuroibada yenglammi. Aduga mahak mangak nomlaga mani haina khumlammi. Magi nupina makha amuksu taraklammi. Babuna matam asuk kuirabase. Selepti lairadana sedoi phauba hulakte. Aikhoibu mi usitmande ngak haigat malle. Aikhoigi haigatliba ngakse thudiknabagidamak aikhoigi yumse mai tharibani haiduna maga loinarakpa mi singduna mai tharablibani. Aina babugi makhong kolaga haijabani. Leitabadagi sedoido singbangamdabani. Leiraba kanda soina singjage haina haibani. Adubu aigi wa tabikide. Aigi wa tabibadi lairadana makhongna dom kauthorakibani. Aduga makhoina chalamdaigi matamda asumnasu hairami. Haujikti aigi sendondo singaktabasu yare. Nakhoina aibu usittabado aina kari kadai phauba tawbangambage haibado Kanglaba natra, haidokiba wa ngaktaba aigi khwaidagi asawbini. Nakhoina hanjin ngangthokiba wa thugaibado aibu toina sahonbagi mahaini phangjaribado. Nganbi wahisingse hairamlaga amuk hikna kaplammi. Magi nupigi wahisingse tarurabagi matung sauton munna wakhal tawwi. Aduga masinda asumna murum soli. Oh, babu, aina aigi isase. Layang nabagidamak sel hangluba matamdadi nahakna haraw sel pibirakibani. Matamduda ayakna khanki. Nahakse kaya ada pukjal chawkraba minungsi leikraba misakno haina khanki. Numituda nahakna utpirakiba thaujalduna ngasi phauba aigi isase hingjaba ngamlibani. Adubu ngasidi nangi asawbana maram oiraga aigi yumsibu mai thabirare. Haujikti yum amadi imungda leiramba potchai pomnamak tumna chakre. Ingkraba ningthamthasida mapi anisuna setraba aigi isasina mama mapa aikhoigi ithada leiraga kayam kuina aingba kokpa ngamgadoribano. Asumna wahai kharasi sonba loirba matungda atai wahai amamok thorok yakidre. Mapi oina tap sintharaklammi. Masadudi mamagi matambakta thak naheri. Upai leitraba matai manaw anisidi masagi matauda kappanatana atay atopa pambay leiramde. Asumna hokibana mamsilaklammi. Ingbanasu amuk toiba loire. Magi nupigi masindu musuk musilami. Sindu thakha sanadaba makai thak niklibadu amadi masadu na thak nikpa makai mamada kolaga leiribadu madu uruba matamda kari toksige haina wakhal khalammi. Asum khalakpa matamda mayum may sakibagi lemhoriba utsingduda mitpham hek thamlore. Aduga magi nupida hairaklammi. Nupi, ngasisimadi aikhoigi may sakraba yumsigi utmapaise masigi manungda sangasi. Aduga ayingbase khangasi. Asumna makhoi haujikti mangak phauba changlaga leirammi. May sakpa loikiba pangkui khidriba uttusu lumbu sarammi. Uttugi lumbu sabaduda makhoi ayingba mangkibadagi nungaina tumthakre. Ahingi matam yoksilakle.
Nungti numit khudinggi mataugum sautona thaba chak chagadobagi usi angauba ahumkhak sautongi chaksangda lairiba usi makhunduda lithoraklammi. Adubu ngasidi sak leirambagi mahutta ut ngakta leiramle. Usi ahum sinasu khanglammi. Sautongi mayum maina tumna sakre haibasi khanglammi. Usi ahumdu ut maraktuda chatlaga sauton amadi magi nupi amadi mahaki masa koithi thirammi. Sauton hoi nungaina tumlaga leirambadu usi na thengnare. Madu uba matamda usi ahumdumak mamittagi mapi taraklammi. Adubu makhoi ahum mafamduda kuina panthaba tawda chatkre. Makhoina phawgalakhiba usi makhunduda amuk changkhre. Makhoina asum lainungda changsilakpa matamda lainungda leiba usi gi leibaktu yoraklammi. Makhoi ahummak usi ningthogi masa ngakta oirammi. Makhoi mafamdu hek yobagadi mapa usi ningthogi manakta changsilaklammi. Aduga makhoi ahumdugi manungdagi usi amana asumna hairammi. Ipa ningtho nasa akhoi ahumbu nuongma lingi khayatagi kanbirakpa thongna phaba puksel chawba nupado magi imung manungdo awaba tahore. Makhoibu ipa ningthona amuktadi mateng pangbiyudo. Masidagidi usiduna amuk hairaklammi. Ipa ibungo akhoi ahumna apumba mina lambida haidoklamba sak sagi tawringai matamda lin amakhak laklaga akhoi ahumakpu yasilaga yotnaba tawrakhibani. Matamduda hairiba nupado maduna lindubu sai amana tanthokibani. Nupaduna aikhoina phattaba apumba chak chage tawbada linduga thengnabadagi linduna aikhoibu hatnaba hotnabani haibase mana khangbadagi magi thabak subada chananaba purakpa chayomdo aikhoina chananaba thabirammi. Aduga mana asumna muk hairammi. Makhoigidi nongmada chara ani suna sabasi yamna wana thoi. Adubu numidangdadi suksoi soidana sai. Aduna numidangi matamda makhoigi yumda la'u. Aikhoigi saruk tamgi hairammi. Nupado asumna hairamlaga magi mayumdo aikhoida taklammi. Aduga nupado adum chatkre. Asumna nungti numit khudingi aikhoi ahumna numidang khuding nupaduna thaba chakto chaba hek chatli. Adubu ngasidi nupadugi yumdo maina tumna chaktuna utki mapai olhore. Utki maraktuda makhoi hiplaga lehore. Aduna ipaning thongna nupa mahaki imung manungdo amukta kanbiyu. Usining thongna khummi. Aihak haujingmak chatlaga makhoigi awabado mateng panglurage. Matam kuinedagi tonsillaga laklaba nupadugi lamando ngasidi singdoklage. Lao chalasi. Asumna usi mapa masadu usi dugi makhun aduda phawdoraklammi. Utki marak aduda leirammi. Masidagidi usi ningthawdu matin chitlaga ut maraktuda sin thungna chatlammi. Asumna usi ningthawsina hek chatpa loibagadi maina tumna chaklaga ut oluraba yumdu yamna phajaraba anauba yum amakhak olaklammi. Aduga ut maraktuda tumlaga leiramba chauton magi nupi amadi masanupadu amonba mapak tharaba phamung amada kantha thaba amakhak chupsillaga tumhallammi. Masida natana imungduda chana thaknaba amadi sana lupa kaya marumsu usi ningthongna magi mitrangi saktina punna thokhallammi. Mapa usi ningthongna asumna torokpa matawsida usi ahumdu asukki matik haraujarammi. Makhoina mapa ningthawgi manakta changsillaga hairammi. Ipa ibungo thagatsari. Usi ningthongna khummi. Phare haujing aikhoigi lebakta chatlasi. Asumna usi ningthaw amadi mahaki masa ahumdu chatkre. Ahingi matamda thokiba thodok oibana yum manungduda tumliba makhoi matai manaududi karisu khangjaramde. Nongalaga makeup thorakpa matamdadi makhoi nungaina phamung mathakta tumlaga leirambaduda phajub supchillaga leirambaduda matai manaudu yamna ngaklammi. Adubu masadudi ningaidana isisina tumlammi. Makhoi ani ngarangi numita makhoigi yumdu maina tumna chaklaga ut onkhiba amadi numidang yoksilaklabada ayingba khangnanabagidamag utki maraktuda changsillaga tumkhibadusu mayek sengna ningsinglammi. Aduga makhoina makeup thorakpadadi wairamliba phibamsida tasengna thajaba ngamdre. Thajada makhoinidu phamongdagi kumtharaklammi.
aduga imungdu kupna yangsilammi. Asum yanglakpadadi sana lupana pek thana yauba upu amasu thengnarammi. Upu si thengnabadagidi amukka hena ngakre. Tauriba thoklibasi asengba taibangni haiba sungtha thajaramde. Mangni haina khalammi. Imungdu sen thungna yengba loiraba matungda mapalda amuk thoraklammi. Aduga yumdugi akoibaduda amuk yenglammi. Asumna leiringe matamsida makoigi laithung laina paklaba masa nupadu masa sinba thungna utna pungtei teiraga thoraklammi. Masaduda haiphet inglamlaga nganbi saksangda sangsilammi. Aduga masabu irumai thanabagidamak ising lumkhatlammi. Masadugi unsadu apatpa phuri phurangna yombanina ising lumbaduda nongleisang mana khara hapsilammi. Asumna isingdu lumbu sahalaba matungda mapanda puthoraklammi. Aduga lumbu saba isingna tapna utsingdu chamthoklammi. Utsingdu chamthokpa loibagadi masagi masada laithung laina paklaga leramba tawramliba singdu amatta tawramdre. Loinamak pharaga leramle. Madu uba matamda nganbi khonjel khara kalapna hairaklammi. Makhoi mapa aikhoigi isagi masada leramba phuri apatpa singdo loinamak koklamle. Wahaidu tabada sautonsu ha kadai denoda asum haina hairaga prap changsilaklammi. Masagi masada nalaga yenglammi. Aduga tapna amuk hairaklammi. Masi asengbagi taibangda tholamlabadi kayada nungaini. Adubu makeup thorakpa matamda pungloi loikhagani to. Mapuroibagi wa taraga maka lamlamba nganbigi maithongdu maksinki. Aduga mahak amuksu asumna hairakki. Adudi manglan oiringe matamsida babugi sendondo taibangda singba ngamdrabasu manglan sidadi singhaurasi. Sautona amuk hairaklammi. Adudi makeup thoktingai sida haujingmak singlorasi. Asumna sauton nganbi amadi masanupa makhoi ahummak sanamatum amakak pairaga babugi mayumda laklammi. Babugi mayum yoroba kanda sautona babuda sanamatum amakak pirammi aduga hairammi. Babu, nahaki sendondo sanamatum siga koknarasiko. Babu na sanamatumdu lausilammi aduga harau na hairaklammi. Ihe masi ngahana nangna piraklabadi ngarang aina nakhoigi nayum mai tharibado tharamkhidro. Masida nganbi na amuk khumlaklammi. Tada na ngarang mai tharambado madu tharamdrabadi sanasing amadi yum phanglamloidabani. Aduga aigi isagi laithung laina pumnamak paklibado madusu pharamloi. Babu na amuk makha taraklammi. Kari matau karamna no adudi. Masida sautona khummi. Ngarangdo numidangi matam osilakpaduda ingbana khangma ngamdabadagi ut maraktuda aikhoi changsilaga tumki. Ngasi nongalakpa matamda utsingdo madu phajaraba yum olamle. Aduga yumdugi manungda sana lupagi upu amasu nairamki. Adugane uttana pungtei teiraba isase masu iruja thoklaba matamda mahaki phuri phugai pumnamak pharaga leramle. Babuna amuk makha tana khumlakki. Hai nakoina haribadu ai thajaba ngamde. Aduna chatlaga yenglusi. Asumna haujikti makhoi loinamak sautongi mayumda laklammi. Babuna sautongi mayumdu ure. Sautongi mayumdu magi mayumdagi henna phajaramle. Madu uba matamda yamna kalaklammi. Mahak yumdu haiphetang yenglamlaba matungda mayumda amuk hankre. Mayum hek yaubagadi thau hajilaga magi mayumdu mai thananaba hotnarammi. Tauriba mataududa mahaki nupi amadi masasingna khamlammi. Adubu ahingi matamda mahak haugatlaga matu masa tumli haiba khangdaba makhai yumdu mai tharammi. Yumdu maina asum waikhalakpadagi thangnaba yumsing phauba maina chakwa horaklammi. Tanjaduda yumthangnaba singdu chenthoknaraktuna chakliba maidu muthatnaba hotnarammi. Babugi yum amasung thangnaba yum kharadi tumna chakre. Adubu babugi imung manung natana atopa mi amatadi asi ana thokhaudre. Masi phauba babudi karisu nasunglamde. Nong nganba ngairammi. Nong ngalabadasu utki mapai oina adumak leirammi. Masi phauba mahak yumdu mai thengna tharubagidamag anauba phajaba yum ama olaktribani haina khalammi.
aduna mahak numidang phawba ngairaga leirammi numidang yorobada mahak uttugi manungda changlaga tomkhre mathangi numitta mitkap thoroklabadasu mahak uttugi maraktuda adumak heplaga leirammi masidagi di mahak wakhal taraklammi mahakna kalakpa amasung mihau saupa henman kibadagi masamakki maral mathum amadi nupi angang pumnamak tumna manghankhre haibasi khalaklammi matungda mahakna atopa lamamada chatlaga sel talurage mahakna maram oiraga manghaluraba yumsingdu amuk nongna sarage asum haina khanbadagi yamna ningba kaina mahak lamdu thadoklaga chatki hauzik amuk taminarasi Phunga Wari Lukhrabi Masa Jatra Thaina mamangaida lairabi lukhrabi amaga magi masanupa jatra kauba amaga khungang amada leirammi masanupa duna pakhang pharaklaba kanda nongma mamada asumna hairammi ima aikhoigi lairabase kharadang koknanaba khurana hidingala lonba chalibase aisu yauruge imana khurada amuktang haibiruso mamana khummi ibungo hidinga lalonba chatpa haibase nungaiba thabak natte onthokna wakraba thabakni hi to holaga tumpham chafam khangdaba makhai chatkedawribani nahak nasasu yamna angang oiri waraga tokani asum haina phanakana khami adubu masana chatningbagi mayaina hanna taksillammi khangmangamdabadagi masadu chatta chatkhasanu haina khalle maramaduna makhuragi manakta laklammi aduga masanu pabu hidinga lalonba chatpa pubiyu haina hairammi makhurana angang oimalli kari kana nabano waduna tokani haiduna ahanbadadi yaraklamde adubu lukhraviduna handaktadi pubiro waraga matungda maraina toksakhini haina haibadagi yaningda yare mathangi numitta chakan charaga mapa masadu turelgi makha pangna hi hontharaklammi numit humni leptana chatlabagi matungda numit taramdaida lam amakhak thengaduna hi du lairaida punchilamle makhoi torbanda ka khalaklammi makhoi ani na sangshinduna asum yengba matamda hingsabina chathokibadagi lamdu mi kana amatta taramdre makhurana jatrabu hi sango haiduna sanghalammi aduga insang napi thiba chatkhre jatrana torban mathakta asum leplaga leiringe matamda khara laptakna nupi masa khara wari sabagi makhol tarakhi koyeng yengbada masak matau phajarabi nupi masa ani khak phakta phamlaga khulokpi sanaraga leirambadu hek urure kana no hangge haiduna changsiluba matamda leisabi masa ani du jatrabu ubamaktada mafam marang ikhang khangudana swai mangthokre makhoina phamlamba sanagi phaktudi taraga lehorammi jatrana changsilaklaga phaktu paikhatlammi aduga yenglinge matamda makhurasu halaklammi thokiba thodok pumnamak makhurada tamlaga tahallabada makhurana amuk hairakhi ihe leisabi singdu heloi soidanamak oiramni kanade chalasi sanagi phaksina namana sagi lairabado koknanaba hodoknaro makhuragi wadu tabada jatrana khamlaklammi khura ai lehokhige leisabi anido mira laira khangdriba makhai yumda hallaro asi haiduna sikhang khangduna lehore phare adudi ai chalukhige phaksi namada piramlaga sayol amamuk phabaga mafam sida lakya haramlaga makhuradu mayum maikai pangna chatkhre jatrana thengnakhiba leisabi anidu amana surarengi masanupi menu leimani amana patal ningthogi masanupi leinu leimani makhoi animak haying onma ngammi jatrana leisabi anidu kadai waida chatkhrabage haiduna koirei leiraga yengba matamda chatpham khangkhidre ngasai makhai makhoi anina phamlamba nungpaktu haigatlaga yengba matamdadi surung macha amakhak leirammi jatrana surung manungduda maraga kumtharaklammi asum kumtharakpada anganba mafam amakhak thengnarammi hariba mafam sida phajaraba pukhri amasu leirammi pukhri dugi mapalda leinu leimadu irujaba loiraduna masam halaga leirammi jatrana leinu leima ubada mangkhiba leisabi anidugi marakta amani haibasi khangle maramaduna mahak lona tapna napi maraktagi pakta sangsilammi aduga samjet hatlibi leinu leimagi khujengda tap hek pairure leinu leimana khangduna hek ingthorakpa matamda maga ngasai thengnakhaba nupaduni haibasi khangle
Jatrana hairami. Ibema, nangbu taibang mira natragana khoyum laira. Aidi Khutsem sigi ningthaugi masanupini. Imingna lainu leima kawi. Nangbu ngasai itamenu leimaga aikhoini na khulokpi sanaringaida lakhiba nupadura. Mane, nakhoi anibu thiraklibani. Adudi ibungo, mafamse kuine leiba yadaba mafamni. Leibaksida ai natana atopa kanamata leitrabani. Aigi ima ipa miyam pumnamak hingsabi amana loinamak chathokre. Ai khaktangdi magi seba taunanaba khaklibani. Hairiba hingsabido masinjak thiba chatkre. Mahak laklabadi ibungo nang thawai soidanamak mangba tare. Lukhrabi masa Jatrana khumlaklammi. Sirabasu changlabasu adu mangaire. Aidi ibema nang bupuda hanba ngamlaroi. Asumna wari sanaringai sida hingsabi lakpagi sahum tare do. Matam sida Jatrana mapana takpiramba laiwadu makubakta solammi. Aduga masa pumbada nanthabada khudakta pikhraba sanagi haing amakhak onkre. Aduga leinu leimagi haksangda tonglare. Hingsabina mana pharaga purakpa samudu thanammi. Aduga leinu leimagi manakta sangsilaklaga minam namduna misha saningi haina hairaklammi. Madu tabada leinu leimana amuk hairakki. Karino iben, aibu sabiragi hairibro. Sida leiribase isu ibentani. Hingsabina khummi. Hai, isu budi karigi sarugatake. Asi hairamlaga hingsabidu mana pharakpa samudu chathokre. Nongalagadi hingsabina masinjak thiba chatkhinge matamda Jatra sanagi haing olambadagi mi amuk olakle. Lainu leimana amuk hairakhi. Ibungho, hingsabina chatkhingai sida aikhoi mafam sidagi chelhorasi. Ibema, nangbu pokba napaning thau nama maharani amadi leibaksigi miyambu chathokhiba hingsabise masi hatana ai khak hanba tawraroi. Aikhoini hingsabise matau karam tawraga hatkadage haibado tanarasi. Asumna makhoini hingsabidu hananaba wari tanarammi. Ngaihak leiragadi hingsabidu pairakle. Hingsabina manakta sangsilakpa ubaduda lainu leimana ngasai tanakhibagi matung inna mahaki sikraba mapa amadi mama kauraga kapsil laksinnarammi. Hingsabiduna lainu leimada karegi kaplibano haiduna hanglammi. Maduda lainu leimana khumlaklammi. Iben, nangdi ahal asum asilakledo. Nongmadi soidana siranito. Nangna sirabadi aidi kanagale hauni. Ipaning thau ima maharani leibaksida leiramba miyam pumnamak nongmagi nangna sarha tamlaga loinamak chathokre. Asuk chawkhraba Khutsem hinghauriba haibabu ai ithanta ngaihauredo. Aduna iben siraba kanda kanaga lehaugadagi haina pukning nungsiduna kaplibane. Laisabidugi wa tapa matamda hingsabidu noklammi. Aduga hairaklammi. Hai, adugi damaktabu kappa haunabro. Apangbisidi. Nabendi suksi hek siroidabane. Yangu, agi uthakta leiriba theliba singse ubra. Tumbase, masina ibelgi kokni. Lirungse, masina ibelgi khwangni. Aduga sembang mahumse, masida leiriba sembang mangase, masina ibengi thawaini ne. Makhoi singsina hek leiriba makhaidi nabendi suksi hek siroi. Kapkanu se toklo. Hingsabidugi wa tabada lainu leimadu kappa tokle. Aduga noklaga haire. Iben na sibu siroi hairabadi iben na chatningba mafamdo chatlo. Ai iben gi yumse sanglaga leige. Asumna makhoini harau wari sanaraga ahingdu lele. Sanagi haing olaga leiriba Jatrasu makhoini na sanariba wari singdu loinamak tahaurami. Nongalabada hingsabi masinjak thiba chatkre. Hingsabi na masinjak thiba chatkringaida sanagi haing olaga leiramba Jatradu taibang mi amuk olaklammi. Lainu leimaga loinena hingsabi hananaba thaurang sinba haurakle. Hingsabi na hakiba udu kakhatlammi. Aduga Jatrana hingsabidu hananaba leirungdu ta paiba matamda arapa singdonda sauraba lairen amakhak phagi hotnariba hingsadu matu maman khyau sungi. Karigumba amadi thokpa tare khanbadagi hingsabidu lairen phage tawrambadu toklammi aduga mayum lom tamna pairaklammi. Hingsabina ngarang-ngarang anglaga nongthakta pairakpadu
Jatrana tare. Adudagidi mahak khulei thuna lirungdu pok launa thudeklammi. Makhwang oiriba lirungduna teklabaduda pairaga leramba hingsabidu laimai thakta bom launa taraklammi. Tariba mafamdudagi hingsabina laibakta sitchitlaga lakpada mayum yaugadaba khajiktang ngairaba kanda Jatrana tumbadu bob launa thugairammi. Matamduda hingsabigi makoktu bob launa kaire. Makok kaina kaina chinsilaklaga makut asangba matu zomzom laugodu tingthoraklammi. Aduga lainu leimaga Jatraga makhoinibu phage tawrabada Jatrana sembang mahumdagi sembang mangadu makutna pet pet launa metkharaga hatokle. Sembang mangadu metkharaga hek hatokpagadi hingsabidu law khonglumlabagi matung I oraga sire. Asumna hingsabi siraba matungda Jatraga lainu leimagadu surungdagi thorakle. Khulokpi sanafamdu yaure. Mafamdu hek yaubagadi lainu leimana amuk hairaklammi. Ibungo, aibu lobigi hairabati ita menu leimasu nobiyo. Aikhoi anise yum panaragumsi hainakibani. Panba taragadi nupa amatada panminasi hainaki. Jatrana hairibu wafamsi yare. Matungda lainu leimana nungpak mathakta lepnaga mata menu leimabu kaurammi. Mitkup amagi manungda menu leimadu mafamduda thonglare. Menu leimana hek lakpagadi Jatra songsilaga makhudangdu pairammi. Menu leima khangprek khangna siange tawi. Sauna mahak menu leimada hairammi. Ita kari matongno nangna toribase. Aidi taibang mina sokre karam tongni. Lairam lianda tinba yararoi. Matungda ingna tapna wari pumnamak sanaraba matungda makhoi animak nupaduda punna leminarasi haina yanarammi. Masigi matungda Jatra makhurana purakba hidu ngairammi. Aduga makhoi mari hi tonglaga mayumda halaklammi. Menu leimana purakpa tampha kudop yayoiba tho'u haibata thohanba ngamba hariba kudoptuna makhoi ahum nunga yaifana panki. Asumna thaunabu leirabadi tho'aba ama la'i. Thauna leiba Jatrana laigi masanupi ani laukhiba nunga yaifana pankhiba mahaki mathongna maringjelgi mapanani.